Kōmeañ ijen, kōmeañ ba abbate. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in kōn mour kab ājmour. Eḷaptata ej itok ñan jeṃḷọk in an Kraist in ad juon raan eṃṃan im aiboojoj. Ikōṇaan letok juon naan in kile special ñan ri-ḷapḷap in jemādwōj, president in adwōj ilo jar in rainin doon. Aolep rein uwaan board, executive board eo, aolep rūkaki kab rūkaki in jipañ, im koṃ otemjej koṃ ar kobatok ilo jota in, eḷaptata kaṃṃoolol ñan youth in jān Wōnje. Kile irooj im lerooj ro ad aolep ilo Rālik im Ratak jiṃor. Ekwe aolep naan renaaj itok ālik, ak youth eo jān Guam enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok ainikien wōj ilo ainikien kaṃṃoolol, eḷaptata board kein ruo an eklejia kein an Jatōngrālik. Ekwe jouj im alwōj e, jādede im jeraaṃṃan, kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Ekwe, letok juon kabbokbok. Juon. Juon, juon. Ṃaṃa.